Jilangso Foundation Day along neli nangchetong long pusitame. Lasi kadokave Karbi Anglong arat pusitame nangtum paklang ponlo. Kajilangso Foundation Day, kalang, kadokave ta kevangji aphan chinilo. Kalang lo, kalang lo. Photo thik ik bom jo. Kalang, kalang, kalang. Alohi atum aphan. Kalang, kalang. এটা হাত চাপৰি, সঁহাৰি জনাওক, হাত চাপৰি সঁহাৰি জনাওক। এয়া সকলোৰে হাত চাপৰি সঁহাৰি জনাওক। Oh, pini ning arong. Arong bi. Ah, ingke? Mane pini ke ningkan ko-an kesong ba? Ningkan kep, ningkan kep. Oh, pli, pli. Konatlo nangkangjarji. Kalang hedi. Pini dak Foundation Day along nangchetongdun ke nangli ta lun pidunji pi-an ma? Kalang ma. To, to, to. Alangliphan sami paklang ponpo. Ini bantu nelipon iklo. Chorolo. Lapen det thulang. Ilitum along. Somsi Terang alangli actor. Arjupo pulo jo, kalanglo chorap pelo pini ke. Pani atum jo li bak bomlo. Oh, nangli rong ke? Diphu. Diphu. Oh, alangli Diphu si do. Diphu tong nangli kedo binong lo ma? Alangli Diphu si kedo binong. Diphu si do binong lo di. Lalo. Social worker si neli klembom. Oh, chorolo alangli. Social cherap dunbom neli. Kalang, kalang. Alangli lapuson asai klem ilitum Karbi Anglong arat aphan ke akimi lo. Robindro Vlogs, happy Karbi Anglong. Kardom kachinghon Karbi Anglong kelang arat don aphan, pini abang ke ladak Kangthilangso aklam along hedi, pini abang ladak Foundation Day mate ningkan kep kechok pini abang ke lalo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat pusitame nangtum nanglang novel korte ingjir do-an pusitame, la Kangthi alangsun along pini an ke ningkan kep kechoklo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan pusitame nelitum birta pangdak ingtunglo lalo. Lasi kedo-an kopipisi ladak pini aron atang paklangpon lapen kopisi ladak chethan chimumpon ma kadokave aphan sitame neli un-an ke paklangpon pamori ponpo. Lasi alangli ta do jo. Nangli men chethan dana? Yes, sir. Oh, nangli rong ke? Diphu. Diphu. Oh, alangli Diphu si do. Diphu tong nangli kedo binong lo ma? Alangli Diphu si kedo binong lo. Diphu si do binong lo di. Lalo. Social worker si neli klembom. Oh, chorolo alangli. Social cherap dunbom neli. Kalang, kalang. Alangli lapuson asai klem ilitum Karbi Anglong arat aphan ke akimi lo, lasi la-an si alangli sitame pabor-i ponbom mang, ilitum ta la-an si klemdunbom nang. Lasi pini abang ke kedo-an ason pusitame nelitum un-an ke nangpaklangpon aphan bor-i ponpo. Kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan. Lasi non abang ke jo, tangte hala pu ke stage lo jo. Ladak si la pini abang ke mane ning cheparong ponpo birthday lo mati di lalo. Kadokave aphan sitame tangte neli bag nangpaklang ponpo, do-an ke nangthan ponbom. Don atum non abang ke sikdang ponbom lang, lasi armu chetongбompo. Non malomso aphi pen pulo tangte nangtum ladak monit te monitpo, lasi kedo-an pusitame neli paklang ponbomji. Non lapu-an gari parking, pusi gari parking abang biponlo. Lasi non abang hadak abang ke stage lo, kadokave aphan sitame paklang ponlo, ningkan kep kechok. Lasi kadokave pusitame nanghumri non, un-an ke kemesen pen langpon nang lapen klempon nang. Labang ke banner lo, don atum kadokave aphan sitame paklang ponlo, la ningkan kep kechok, pen ningkan isi an ke, pen pu ha, ani atum tame jo, sikdang ponbomlo non la alohi kevang atum aphan. Ya, lang. Kangthilangso Foundation Day, kalang, kadokave ta kevangji aphan chinilo. Kalang lo, kalang lo. Alanglitum abang non sikdang ponbomlo jo. Ko thik ik bom jo. Kalang, kalang, kalang. Alohi atum aphan. Kalang, kalang. Kalang lo, lalo. Sikdang ponbomlo alanglitum kadokave pusitame kevang dopiklang, lasi non abang sikdang ponbomlang, armo sitame chetong bomji. Lasi kedo-an ke nanglitum aphan paklang ponbomji, lasi pini abangke ningkan kep kechok Foundation Day Kangthilangso aklam along. Lasi kadokave aphan sitame tangte paklang ponlo jo. Lasi arni kemelo pini abangke Kangthilangso Foundation Day along neli nangchetong long pusitame. Lasi kadokave Karbi Anglong arat pusitame nangtum aphan paklang ponlo, pini abangke ningkan kep kechoklo, arta, lasi pini ke birthday lo, mate Foundation Day lo, lasi kadokave aphan sitame details same jut do-an ke nangtum aphan paklang pon aphan neli bor-i ponbompo, armo ta dopikji lapen kedo-an ke nangtum aphan details same jut do-an ke paklang ponji. Tangte nanglangdun thubom, neli paklang ponbom. আৰু তেখেতৰ লগতে আমাৰ অতিথিসকলকো আমাৰ এই মুহূৰ্তত অতিথি আমাৰ x EM Pradip Singnar sir, x EM Bidya Sing Rongpi sir, পূৰ্ণিমা বাইদেউ, ডক্টৰ এল তকবি ছাৰ, আহক আমাৰ চৌহান ছাৰ, মহেশ চৌহান ছাৰ, এয়া দশম কাংথিলাংছো প্ৰতিষ্ঠা দিৱসৰ প্ৰথম কাৰ্যসূচী ইতিমধ্যে বন্তি প্ৰজ্বলন হ'ল আৰু দ্বিতীয় কাৰ্যসূচী এই প্ৰতিষ্ঠা দিৱসৰ কেক কাটিব আমাৰ অতিথিসকল, খণ্ডৰ মাননীয় x EM Ashok Terang ছাৰ, মাননীয় x EM Bidya Sing Rongpi ছাৰ, হয়, আৰু মাননীয় প্ৰদীপ সিংনাৰ ছাৰ, প্ৰদীপ বাইদেউ, চৌহান ছাৰ, আহক একেলগে, ছাৰ আহক একেলগে, বাইদেউ আহক একেলগে। আৰু আৰম্ভ। এটা হাত চাপৰি সঁহাৰি জনাওক, হাত চাপৰি সঁহাৰি জনাওক। এয়া সকলোৰে হাত চাপৰিৰে সঁহাৰি জনাওক। এই দশম কাংথিলাংছো প্ৰতিষ্ঠা দিৱস উদযাপন। আহক, সৰু সৰু ল'ৰা ভাইটি ভণ্টিসকল আহক, আহক। ভাইটি ভণ্টি, সৰু ভাইটি ভণ্টিসকল আহক, আহা, তোমালোকে আহা। ভাইটি ভণ্টি তোমালোকে আহা, ভণ্টি তোমালোকে আহা। বাদ বাকী তোমালোকে দিয়া আৰু। আৰু সৰু সৰু ভাইটি ভণ্টি। Nai vo-ok lo bo. Oh. Vo-ok, phak-ok lo guys jo. Ai ta vo-ok side le jo, lapu-an abang antun bomlo. Lapu-an abang ke hantun po, lapu ta oktun bomlo guys. Jo, lapu ta oktun bomlo, lapu ta phak-oktun bomlo, lapu-an han le bomlo. Pini abang ke mane ningkan kep kechok a-birthday pusi lapu-an abang ke phak-ok aphek than bomlo. Lapu-an abang ke mei meeting pangcheng pon bomlo. Mate chethan chimum. Lalo. Ang dolo guys, non abangke kadokave aphan sitame dak pangni alo, ang dolo non abangke. Ang dolo yo guys, yo. তেওঁলোকে যাতে ভৱিষ্যতে ডাঙৰ শিল্পী হ'ব পাৰে, সকলোৱে আশীৰ্বাদ কৰিব। ঠিক আছে। Guys, non abangke dak la Kangthilangso Foundation Day lo, ningkan kep kechok, to we function pakam bolo. Okay, jo non lapu nata ipak bomlo. Pu alangli ta do jo, lapu. Somsi Terang alangli actor. Anjopo pulo jo, kalang lo chorap pelo pini ke. Pu ani atum jo li bak bomlo. Pu ani atum ta melo jo. Pini si dak si first lo alanglitum. Man labangso banner paklangpo kadokave aphan sitame. Latum ketun kedang mane jongsi kenangsot pulo tangte latum ladak contact number dolo bon mo neli paklang ponpo tangte. Labang pen rat henglo chepachini aphan chonir pon-iklo. Alangli henglo Gladys Ronghangpi. Lapen Karbi Poho ta pen kan chepachini aphan chonir pon-iklo. Chorolo. Lapen dothulang ilitum along actress Valentina Rongpipi, nangli ta jongsi tebok het do pulo tangte vangserak pen labangso hongjai along vang pen rat henglo chepachini aphan chonir pon-iklo. Alangli helo Valentina Rongpipi. Karbi Poho pen karcho ponji aphan chonir pon-iklo. Chorolo. Lasi lapen dothulang alanglitum vang rapet akehai Sar Chingri Kro. Nangli ta labangso hongjai along vang pen rat henglo along chepachini aphan chonir pon-iklo. Sar Chingri Kro. Alangli local singer ta de jo. Mesen lang boi ne ke? Mesen. Kalang di. Pini dak Foundation Day along nangchetongdun ke nangli ta lun pidunji pi-an ma? Kalang ma. To, to, to. Alangliphan sitame paklang ponpo, choro parlo alangliphan sitame. Angko mo chingki ponthu bom ang unan. Lasi pini ke lam chalo, kardom. Oh, puthai phi jalo. Jo. To pilo ningje ke to puno. Pilo. Pini nening arong pik. Kopi apot? Pik kali, pini nening arong o. Oh, pini nening arong o. Arong pik. Anke? Mane pini ke ningkan ko-an kechok lo? Ningkan kep, ningkan kep. Ningkan kep. Sara bang kangsi along, nang kangsi. Ningkan kep kechok, ningkan lo lasi nening arong pik. Nening arong, nening arong pik. Acha, acha, acha. Nening arong o. Nening arong o. Oh. Pini seng arong. Arni bang. Tangte tala. To, amo lun lun to pilo. To pilo lun. Oh, anke. Konat lo nang kangjarji. Kangjar theksi i. Ne seng bi nang dolo jinongti. O pli pli, o pli pli, konat lo nang kangjarji, pli pli. Bo, kaju me, nangli tu singer si man nangli le. Seng bi ke man to. Oh, lun thek o. Monsa. Bangso lunjir mandetpo mekri. Chetang chetang. Mela. O mekri mandetpo mekri monsa. Kobula. Lunjir mandetpo mekri mela. Chalo bo. Chalo dei, chorolo, chorolo, ani teman dei. Kado teman ta chorolo, enta. मैं तुझे अर्पण किजा, परदेस जाके परदेसिया mesen bene karong ingjarji mone la hanang sengbe along, hanang sengbe along. Mo singkring vangji pu ne nangkachonghong, barla parpinon puta ne seng jangje ong. Kanghon manai mo mati jo, raje mo bang kachonghong la nangsi ne karjulong, khang un-e ne seng bene karong ingjarji mone la hanang sengbe along, hanang sengbe along. Adha adha. Jir monjir, jir jir monjir monjir. Ne seng abirta nangthanlang, ne seng arlo alam nangjudunlang, ne seng arlo alam nangdundunlang. Jir jir monjir monjir, jir jir monjir monjir. Oh, oh. Bijo pli pli, vote voso, sarumai no, arju thani, sengbe alam, arju thani, sengbe alam. Inghun doji langroi langje. Oh, bo, theklongpo ke? Theklongpo. Theklongpo la. Pot van thekji ne sengbe alam nangphansi ne sengbe jadi dam, nangphansi ne sengbe jadi dam. Jir jir monjir monjir, jir jir monjir monjir. Oh, lan ba ha ba do de. Chalo, chalo, ke de, choro lo de, ripi de. Chalo jo, alanglitum aphan me choro lo. Jumesen lo. Pusar atum ta mari thik bomlo ya. Kadokave aphan paklang ponlo ya. Pu alangli singer ta dolo banghini lo. Alangtum aphan tame paklang ponlo ya. Kadokave aphan tame. Lasi pini ali alon pensi ladak pachun ponlo ningkan 10. Pani Sunday, Kangthilangso kechok. Lalo.